Oh, ich bön gek van Tirol, hè. Ich gaon al 30 jaor mit de bus nao mien Tirol. Jao, geer huurt 't good, hè. Mien Tirol, meine zweite Heimat. 14 daag, all inclusive. Inclusief twieë euvernachtinge. En veurdet ich de berg in gaon, laot ich mich ummer medisch checke in de privaatkliniek van professor dokter Uli Hoeneß. Dae kin ich ummer zwart betale. Det waor eine tip van eine zekere Piet van P. oet Remunj. Zaet Uli: "Hubert," zaet 'r, "de check haet oetgeweze, ze mótte eine nuuje heup höbbe." Ich zèk: "Ein nuuje heup? Ich höb nog gein geld veur nuuje winterbenj." Ich zèk: "Uli, wie erg is 't eigelik mit die heup van mich?" "Jao," zaet 'r, "code rood." Ich zèk: "Code rood?" "Jao, jao," zaet 'r, "wens se eine hóndj waors gewaes, hawwe v'r dich röstig laote insjlaope." En nao ein daag of drie kómme v'r dan aan op mien vakantieadres, Sankt Johann in Tirol. Al 30 jaor op dezelfde Bauernhof. Gasthof zur alte Sau. Immer frei. Jao, de Z is d'r van aafgevalle. Bie Jozef en Hannelore, geborene Immerschwanger. Oh, die Hannelore, die haw ummer zo'n dirndlkleid aan, hè. Och, geer kint 't waal, zo'n kleid wat ich ummer aankiek. En dao euverhaer nog ein sjerp mit de teks. En dao euverhaer nog ein sjerp mit de teks: "Wir sind Spitze." Jao, die Hannelore, die deeg alles óm aan geld te kómme. Det is ein echte zakevrouw, hè. 's Mörges gaste, 's middes gaste, 's aoves weer gaste. Mansluuj, óm te relaxe. Det leep gesmeerd. Jao, 't veurig jaor zoe drök, is mien vrouw nog mótte invalle. Oh, wunderbar, hè, Tirol, de berg, de keu mit van die groeate, groeate Milka, originaal Milka-uddere. De schnaps, 't aete. Jao, ich bön al 30 jaor vaste gas in restaurant De Bevroren Schnitzel. Ich kóm dao binne, eine man in de ganse tent. En dan nog eine van euver de Peul. Zo'n Weltmeister. Ich zèk: "Herr Wirt, wat is 't hie röstig?" Jao, zaet 'r, "Wat meins dich, 't is aetestied." Dan kies se schnitzels, schnitzels, zoe groeat wie deurmatte. 4,95. Jao, dao kies se nog eine knien veur gedik. Hie. Hie, mit ein trouwe wandelkameraad. Al 30 jaor. 1972. Sankt Johann in Tirol. 1973. Sankt Johann in Tirol. 1974. Sankt Johann in Tirol. 1975. Bön ich in Turkije gewaes.